Бакӕс ӕмӕ бахъуыды кӕн. Мыст. Мыст. Хъуг. Хъуг. Хӕфс. Хӕфс. Карк. Карк. Зӕгъ-ма, кӕм и мыст? Раст, мӕнӕ мыст. Кӕм и хӕфс? Раст, мӕнӕ хӕфс. Уӕдӕ ма зӕгъ, карк кӕм и? Раст, мӕнӕ карк. Зӕгъ-ма, кӕм и хъуг? Раст, мӕнӕ хъуг.